claro, de todas maneras. Ya. No, sí, te aviso al tiro. Ya, compadre, que estés bien, gracias. Ah, pero con bolsillo a los lados o limpio. ¿Ya qué pasa con ese? No, pues, pero lo único que tengo así parecido es de Cotelé. Ah, Siguiente detención, no sé, voy a buscar la foto y te la mando. Santa Rosa. Y se cerró las puertas, precaución. Ya, yo lo veo. Bueno, ya, listo. Ya hablamos, chao. El rico bombón a 100 pesos, chiquillo, un bombón a 100. Solo por una moneda el bombón a 100. Siguiente detención, La Granja. Inicia el cierre de las puertas, precaución. Siguiente detención, Santa Julia. Inicia el cierre de las puertas, precaución. Solo por una moneda, un rico bombón a 100 pesos. Un visión careza, un manjar naranja, el rico bombón a 100.
Siguiente detención. Terminal de Cuñamaquín. Se cerró las puertas de ellos. Espero que te haya gustado la publicación para y para analizar. Y además, Estación terminal de Comercio. Wow, never say